Ingxaki ngala manzi agcwelise yonke indawo abeBhayi, kuflooded nje eBhayi. Andiyazi yenza njani. Ingxaki esijongene nazo kuba iinkukhu kufuneka zityile, iigusha kufuneka zityile, and namhlanje ndizazityisa ilusini. But ke ngoku ingxaki ngala manzi agcwelise yonke indawo abeBhayi, kuflooded nje eBhayi. Andiyazi yenza njani. Ndiziyeke bhetere ude into enzima uba ndiyabala uba xa ndiyazi uba mhlawumbi kuzawunetha ngolu hlobo ngengomso, ndiziphe kakhulu iinkukhu okanye ndiziphe kancinci, kodwa kuyafana wazipha kakhulu still zikutya zikugqibe ngemini yokuqala, kwimini elandelayo azinakutya. So ayo option, inyanzelekile ke ngoku uyile noba kuyanetha noba kunjani. Kodwa ke mna ndikhetha indlela endiyazi uba aziqhelanga uba namanzi, sekusithiwa kuflade yonke indawo. Le ndlela ndiyithathayo i-dead road nje ungasoze uyiqonde, but iphezulu yona kunezinye iindawo ezinamanzi. Ezaa ndawo zinamanzi zisezantsi, so amanzi asuka ngapha bheka kwelaa cala, so ndikhethe yona. Uyabona la madoda kuyabanda, funa uthi umlilo phandle, kodwa ke kudamile nje nakweli cala, kudamile ngamanzi. Oko ke ngoku ndifike kunganethi, kodwa ke ndikwazile ufita iigusha neebhokhwe, ndikwazile uzipha laa lusini ndibale ngayo. Eyona ngxaki ekhoyo ngoku ngamanzi agcweleyo nalapha. Andiyazi ke ngoba xa uhamba funeka uhambe endaweni oyazi into yobana ngabe iphezulu, otherwise uba uhambe endaweni esezantsi kugcwele amanzi ndawo yonke. So at least ke ngoku ndikwazile uzenza izinto ebendifuna uzenza, ndinethwe. So into endibalayo uba ndiziphe ngesitya okanye ndiziphe ngeli bhakethi ezingoku, but uba ndiziphe ngeli bhakethi kuyafana, zizayitya iphele, sentsho zizawutya wonke uphele ngoku, ngomso azinawo omnye. Kodwa ke uba zinamanzi akunabakho ngxaki, but ngamane ndisiza mani, imvula zange kuthini. So noko ke ngoku ezinye izinto ebezikhona namhlanje zikwazile ulunga. Ngomso ke ngoku andiyazi izawuthini into, kodwa sawubona uba kusaqhubeka kusanetha, ngoba nalapha kugcwele amanzi, kumanzi, amanzi, kugcwele amanzi, kugcwele amanzi. So hayi, inzima into yale mvula, siyayifuna kodwa siphinde singayifuni, kodwa ke ndizawubona ngomso. Philifake urayithi, philile noko, but emayezini ako halfway, so mhlawumbi uzakwagqiba kule veki zayo.